Meie järgmine ettekanne on väga tihedalt seotud konverentsi teemaga. See on seotud sellega, millega me täna vastakuti seisame. Suurandmed, tehisintellekt ja kõik see, mis on muutumas meie igapäevaseks tegelikuseks, meie laste tegelikuseks. Järgmine kõneleja on Davor Tšalto. Ma isegi ei tea, kas öelda kõigepealt, et ta on kunstnik, kunstifilosof ja teoloog või vastu pidi, aga tal on õnnestunud kõik need rollid ühendada. Ta on Stockholmi kõrgema teoloogiakooli religiooni ja kunstiprofessor ning kultuuri ja kristluse uurimise instituudi president, mis asub Serbias. Nii et tegutseb Rootsi ja Serbia vahel. Ja tema viimased raamatud on Anarhia ja taevariik, eskatoloogiast kuni õigeusu poliitilise teoloogiani ja tagasi ning õigeusk ja fundamentalism, tänapäevased vaatenurgad. Aga nüüd annaksingi sõna Davorile, palun. You can spare that for the end, maybe you won't like the presentation. Võib-olla plaksutamine jätke pärast iseks, äkki ettekane ei meeldigi. Aga tahaksin tänada omalt poolt kutse eest, tahaksin tänada Irinat ja teisi korraldajaid, kes selle kava on kokku pannud. Mul on alati hea meel teie hulgas viibida ja aitäh kõigile, kes on nii kaua vastu pidanud, kes on endiselt siin ruumis. Loodetavasti see kõik ei saa teie jaoks liiga igav olema. Püüan teha lühidalt, nii et meil oleks rohkem aega aruteluks. Loodan, et te kõik teate seda Paul Gauguini maali, kust me tuleme ja kuhu me läheme. Ja selle maali pealkiri võtab kokku need igavased küsimused, mis iga ühel meist on, mida me iseendalt küsime ühel või teisel hetkel oma elus. Ja see võtab ka kokku laiema otsingu inimlikkuse järele. Väga tihti see, kes me oleme, sõltub sellest, kuivõrd me mõistame seda, kust me tuleme ja kuhu me läheme. Ja need küsimused, mis puudutavad seda, kes me oleme inimestena, need küsimused ei ole abstraktsed, need ei puuduta ainult sellist filosoofilist arutelu, vaid neil on ka väga selged väljundid. See, kuidas me kujutame seda, kes me oleme ja kuidas me suhestume ümbritseva maailmaga või ka üleloomulikusega jumalaga või siis jumalatega, see defineerib ka selle, kuidas me suhestume teiste inimestega ja iseendaga oma igapäeva elus. Üks tänapäeva teoloog on öelnud, et see maailm on just kui valik meie jaoks, et me saame valida, milline kõik võimalikest jumalatest on meie jumal, aga samas meie peame oma valiku eest vastutama. See, kuidas me elame, selle määrab ära, milline on siis see jumal, kelle me endale valime. Igal ajastul on oma domineerivad jumalad või jumalused ja meie võime nende hulgast välja valida. Ja kaasaeg ei ole siin kohal erandiks. Meid ümbritsevad kaasajal erinevad jumalad, mõned neist on enam esil kui teised.
ja siin on ka mitmeid mõisteid, mida me tunneme juba oma haridusest, räägime ilmalikkusest, ilmalikust maailmast ja räägitakse meile sellest, et võib-olla lihtsalt inimene, see on nagu selline bioloogiline lähenemine või siis subjektiivsuse ja objektiivsuse kategooriad, need olevad just kui mütologiseerimise vormid, midagi, mis ajab lihtsalt eksitusse. Sest maailma ilmalikus tegelikult ei tähenda midagi enamat kui sellist ilmalikku religiooni, mis võtab sisse traditsioonilise religiooni koha. Ta asendab religiooni elementid enda omadega. Ja paljud nendest ideedest rajanevad modernismi aja algusest. Need on sellised teistlikud lähenemised. Teism tegelikult tähendab seda, et Jumal on olemas, kes on maailma loonud, kuid siis lahkus maailmast ja jättis maailma enda hooleks. Ja sellised varamodernistlikud mõtlejad olidki teistid selles mõttes, et nad nägid maailma kui midagi, millel on jumalik allikas, kuid maailm nüüd toimib ise enesest mingit seadusi järgides sõltumata jumalikus sekkumisest, mis muudab maailma ja need põhimõtted meie jaoks tuntavaks ja arusaadavaks. Aga me võime rääkida maailmast ka kui millestki sellisest, mida saab taandada ainult loodusele või siis ka mingile mehhanismile. Siin on mingi teatud reeglistik, mis juhib inimeste toimimist, inimkeha ja inimese mõistus on siis ideaalne töövahend, mis peegeldab maailma struktuuri ja aitab meil maailma tundma õppida ja ka inimest ennast tundma õppida. Aitab meil mõista seda, mis nad oma olemuselt, mis inimene oma olemuselt on. See on ka selline modernistlik lähenemine taandada maailma ja inimest abstraktsetele mõistetele, mis vastavad abstraktsetele seadustele, mis meie olemasolu reguleerivad ja kogu maailma meie ümber reguleerivad. Ja sellest kavatsusest kasvab välja ka läbipaistvuse ja selguse ideaal, mis muidugi on taga kaasa toonud palju head inimühiskonda, kuid see on ka mitmete probleemide allikaks, mis on viimasel ajal üha enam esile tõusnud. Me kasutame loodusteaduste mõistet kui midagi, mis tegeleb objektiivsete faktidega, mis tegelikult on mütologiseerimine. Me ei räägi siin hoopiski teadusest, vaid me räägime teatud kitsam rinnalisest lähenemisest. Tegelikult teadus hõlmab palju enamat. Need meil on siin just kui humanitaaria reaalteaduste vaheline lõhe. Ja me näeme ka teatud üleminekut, mida me moodsal ajal kogeme, et humanitaarteadustel tihti peale on puudu sellisest tugevamast alusest ja nad hakkavad seetõttu peegeldama loodusteadusi, reaalteadusi, mis toob endaga tihti peale kaasa vist traagilisi tagajärgi. Nii et me näeme siin teatud dualismi, mis on just kui sisse ehitatud
meie moodsasse aega. Mõnikord see väljendub loodus maailma vajadusena. Ja me näeme seda ka inimese võimekust liikuda vabaduse poole või teadustada vabadust sellises sotsiaalmajanduslikus ruumis. Kuid see pinge on midagi, mida pole tegelikult moodsal ajal edukalt lahendatud, sest sellel ei ole selliseid aega ulatuvaid juuri ja fundamenti, kui me leiame, et maailm mingisuguste igaveste seaduste kohaselt toimib, siis on väga raske ette kujutada, kuidas vaba olend või vabadus, millel on ka metafüüsiline mõõde, kuidas see saaks sündida sellisest maailmast. Nii et inimolend on tihti peale jäänud kinni just kui looduse, korralduse ära ettemääratuse ning millegi enama vahele. Me näeme siin midagi, mis ei ole iseloomulik mitte ainult modernismi ajastule. Meil on raske mõelda endast kas indiviididena või siis ka inimkonnana kui lihtsalt inimestest. Just kui inimeseks olemine ei ole kunagi piisav, et me pidevalt püüdleme selle poole, et olla midagi muud, tahame näha end ülejäänud looduna või siis kuidagi jumalikku, üleloomulikku maailma. Ja sellisest lõksus olekust ühelt poolt selle maailma vajaduste vahel ja teisel pool meie soovi vahel ennast kuidagi kanda sellest vajadusest välja poole sünnivad paljud tänapäevased fantaasiad, millega me kõik tuttavad oleme, näiteks küborgi sündimine või Frankensteini koletise kuju, mis on seotud tihedalt tänapäeva filmidega, mis räägivad düstoopiatest, erinevatest düstoopiatest. Ja zombist saab just kui inimese eeskuju. Ta on just kui autonoomselt toimiv mehanism, mis liigub, mis näeb välja nagu oleks elus, aga tegelikult tal ei ole ehedat elu, päris elu. Ja need erinevad väljamõeldised fantaasiad, mis peaks tähendama siis inimeseks olemist, nendest tihti peale saavad ise täituvad ennustused. Me just kui räägime sellest, mis tähendab olla inimene, toome välja mingisuguseid ennustusi ja siis lõpuks liigumegi sinna poole. Ja see puudutab ka kõiki erinevaid posthumanistlikke ja transhumanistlikke narratiive. Me lepime sellega, et me liigume teatud suunas ja siis me muutume üha sarnanemaks selle ideega, mida me oleme välja toonud, aga siis me tegelikult segame ära enda ennustuse sellega, kust me ei mäleta enam, kust see kõik alguse sai ja millest see tingitud oli. Need erinevad intellektuaalsed protsessid, mida ma siin lühidalt kirjeldasin nendes raamatutes, mida Irina algus mainis, on võimalik sellest kõigest enam lugeda. Aga kui see kõik käib käsikäes veel ühe olulise asjaga, mis on
mõjutanud seda, kuidas me täna elame ja üldse kaasajal elame. See on tänapäeva kapitalism. Kapitalism toob endaga kaasa ka sellise inimese ülese üksuse turu, uus jumalus, mis tegutseb omaette, oma soodu ja toob enda nõudmised esile ja nõuab, et ühiskond nendega muganduks. Inimesed ja kogu maailm muutub just kui selle jumaluse tööriistaks ja tänapäeva kapitalism see võib öelda, et kapitalism on alati olemas olnud, mitte kapitalism, vaid turud on alati olemas olnud, aga kui me räägime modernismi ajastu eelsest kapitalismist, siis see on midagi teistsugust. Me ei saa, praegusel aastal me näeme seda, et turud määravad tegelikult ka inimsuhted ja kõik muutub, kõik antakse üle abstraktseks väärtuseks, arvestatakse ümber rahaks. Ja see on see, mis on tegelik, reaalne. Ja niimoodi on võimalik kõike taandada sellisele väljendatavale väärtusele. Igale asjal on võimalik hinna silt külge panna kaasa arvatud inimestele. Tänapäeval me väga sageli räägime sellest, kuidas asendada näiteks mingisuguseid organeid ja jõuame lõpuks lõpküsimuseni, kui palju see maksab. Kas me kasutame selleks laboris kasvatatud organit või loomaorganit või väga sageli me kipume ka panema hinnasilti veele või mullale vahendina, kuidas lahendada ökoloogilisi probleeme, mida iseenesest on tekitanud just see sama praegune majanduslik korraldus. Kui kõigest on saanud raha, siis me teame seda, mida on väga selgelt kirjeldanud juba 19. sajandi mõtlejad, et ka inimesest saab kaup ja toimub võõrandumine. Me oleme juba tänaseks ära harjunud mõistetega nagu inimkapital või inimressurss või tulemuslikkuse kasvatamine ja nii edasi. Ja uute tehnoloogiate välja arendamine on tekitanud mõnes mõttes väga kasuliku, aga mõnikord jällegi väga ohtliku sümbioosi algoritmide ja kapitalismi vahel. Algoritmid tegutsevad kapitali huvides ja kapital määrab ka võimustruktuurid, mis tähendab seda, et mõned nendest väga kaasaegsetest ideedest, mida ma alguses mainisin, triumfeerivad tänapäeval. Selles dehumaniseeritud abstraktsioonis, milleks on kapitalistlik süsteem. Ma tahtsin sellise kirjelduse anda selleks, et arutada neid kontraste, mida me maailmas näeme. Minu jaoks on väga hammastav see, et meil on visioonid inimese kohta, mis on populaarkultuuris küll väga kohal, aga sageli fragmenteerunud ja kristliku arusaama vahel inimeseks olemisest. Ja sellest oleme me täna ja ka eile juba päris palju kuulnud. Ja ma tegelikult mainiksin või kordaksin juba mõningaid asju, mida on ka varem öelnud, võib-olla lisades sellele ka ühteist uut. Selleks, et näha, kuidas visioonid sellest, mida tähendab inimeseks olemine ja selles maailmas inimeseks olemine võivad omavahel erineda, teema seda.
See, kuidas kristlased mõistavad inimeseks olemist, sõltub loomulikult sellest, kuidas kristlased mõistavad Jumalat. Ja mõistmise all ma ei pea kindlasti silmas seda vähendatud, loogilist, fragmenteeritud ja ka täiesti läbipaistvat aru saama, et mida paljud armastavad, vaid ma pean selle Jumala mõistmise all pigem silmas suhestumist Jumalaga. Jumal kristlaste jaoks on looja. Ja see ei tähenda mitte ainult seda, et Jumal lõi maailma, sest deistid, nagu ma mainisin, uskusid seda sama, vaid ka seda, et ta on vaba sellest, mida ta on loonud, selles mõttes, et ta ei ole olnud sunnitud midagi looma. Aga kõige rohkem kui midagi muud kristlaste jaoks, kui me jätame kõrvale need omadused, et Jumal on kõike teadev või kõike nägev või kõik võimas. Kristlaste jaoks kõige olulisem omadus Jumala juures, kui me tohime üldse Jumala kuul seda sõna kasutada, on see, et Jumal on kõiki armastav. Ehk siis vabadus luua ilma, et see oleks tulenev vajadusest ja kõike armastavus on need Jumala omadused, millega me saame suhestuda. Ja kui meie oleme loodud Jumala näo järgi, siis mingil viisil oleme ka meie suutelised autentseks loomiseks. Me oleme ka võimelised olema vabad metafüüsiliselt olulisel tähenduses ja samuti ka, et meie inimestena oma parimal kujul oleme võimelised armastama. See tähendab ka seda, et me hoiame mitte ainult Jumala müsteeriumit, vaid ka inimese müsteeriumit, sest see, mil viisil meie Jumalat mõistame, on selline, kui ta on kõike armastav ja meie saame temaga suhestuda ainult usu kaudu, mis eeldab meie poolt vabadusse tehtud hüpet, siis see tähendab ka seda, et läbi armastava suhte teist inimest tundes avame me tegelikult ka inimese olemust. Inimese ja Jumala müsteerium, mida meile on ilmutatud Kristuses, on tegelikult tõmanud loori eest ära nendel vana testamendi piltidelt. Me oleme nüüd näinud, mis on kõige pühamas peidus, see on siis see eskato. Ja sellega näidatakse armastuse kaudu ka meile seda, kes meie oleme, aga seda näeme me alles tulevases Jumala kuningriigis. See tähendab ka seda, et täna siin inimene olla puudutab pigem seda, mida me suudame olla, kui see, kes me tegelikult praegu oleme. Meis on sees rohkem kui see, mis me oleme praegu või mis me oleme olnud minevikus. Aga see tähendab ka seda, et vastupidiselt paljudele ka kristliku ajal on narratiividele piiride ületamine on põhimõtteliselt inimlik omadus. Me oleme inimesed, sest
me ei identifitseeru täielikult ise endaga ega ka ühegi süsteemiga, mis on meie ümber. Ja on põhimõtteliselt inimlik ka see, kui see piiride ületamine toimub armastusest, kui asjade loomulik korraldus on see, millele me kõrvale jätame, näiteks armastusest teise inimese või maailma vastu. See tähendab ka seda, et meie inimestena suudame eksisteerida mitte ainult eesmärgita või lõputa, vaid ka alguspunktita. Parafraseerin siin ühte kirikuisa ja see tähendabki tegelikult jumala laadset jumalikku olemist või jumala armu kaudu olemist. Ja selle põhjal võib-olla teeksin väikese kokkuvõtte. See tulevane orientatsioon, see suund enda loomise suunas koos Jumalaga tulevases Jumala kuningriigis tähendab ka seda, et meil on võimalus, kuigi me ei peaks seda kasutama, saada anarhistiks, kes eksisteerib ilma alguse lõpu eesmärgita selle asemel, et elada armastuses. Well, thank you for good timing and I think suur tänu ka kella jälgimise eest ja kas meil on küsimusi? Küsimused? I just want you to kind of maybe ma paluksin, et te läheksite tagasi oma teema juurde, suur andmed. Kuidas kõike seda, mida te just kirjeldasite, võiks käsitleda tehnoloogiliste revolutsioonide kontekstis, kuidas teoloogiliselt mõista seda, mida te rääkisite algoritmidest ja tehisintellektist. Need on muidugi seotud, aga neid on võimalik käsitleda ka eraldi. See, mis puudutab algoritme, loomulikult asi on palju keerukam ja see oleks palju pikem jutt, aga lühidalt põhjus, miks me mõistame maailma teatud viisil, on seotud tehnoloogiaga meie ühiskondlikus elus. Me võime siin tagasi vaadata teatud behavioristlikele ideedele, mis omakorda tulenevad modernismi ajast varastest ideedest. Algoritme ei huvita midagi muud kui mõõdetav, nähtav andmehulk. Kui me redutseerime inimese inimkonna lihtsalt teatud andmed komplektiks, siis ühest küljest on võimalik teha paljusid erinevaid asju, aga samas see on ka täiesti vale viis maailma mõistmiseks, aga see viis on olemas. Kogutakse suur hulk andmeid ja siis nende baasil on võimalik sekkuda inimese toimimise ja inimeste käitumisse. Ja kui hakata seda tegema, siis ei ole asi ainult selles, mida me kõik oleme kogenud, et me hakkame tegema asju, mida me ei planeerinud, näiteks tellima asju internetist või hakkame rääkima või riietuma teistmoodi, kuidas me määratleme oma elu prioriteedid ja nii edasi suhtluses. Neid hakkavad suurel määral mõjutama need algoritmid, mis struktureerivad meie suhet maailma teiste inimestega, sotsiaalvõrgustike kaudu ja nii edasi.
Ja kui siia nüüd juurde liita äriloogika ja kapitalism, siis me ei räägi enam mitte ainult manipulatiivsusest, vaid ka kasumlikkusest. Ehk siis me muudame inimesed kaubaks. Ja kõik need andmed, mida me toodame, nende kaudu on võimalik meile kas midagi maha müüa või muuta meid endid kaupadeks, mida müüakse andmeturul kellelegi. Ja kui kõik see panna veel komplekti poliitilise võimuga, siis kõik need väljakutsed, mis puudutavad inimvabadusi, tsiviliseeritud elu, kõik need kontseptsioonid, millega me oleme tegelikult harjunud modernismi ajastust alates, mõttevabadus, väljendusvabadus ja nii edasi, nendest saavad ohustatud ligid. Ja mis puudutab tehisintellekti, siis see on juba veel keerulisem teema. Kas kellelgi on siin kohal kommentaare, küsimusi? Tiina, palun. Tiina peale saab ikka loota. Let's küsida. Thank you so much. On muidugi väga ohtlik praegune tendents. Palju tänu. Tõepoolest on ohtlik nagu usaldades big datat, mis loob ühenduse, suhestab utoopilise reaalsusega. Kuid küsimus, et kas on võimalik ka, et big data kannab mingisugust transcendental signifier, et see võib tõlgendada ka midagi püha, nii kui üks ettekanne just rääkis, et püha kujutelm ja see oleks siis võib-olla noetilise reaalsuse kujutelm, et kas te näete mingisugust niisugust võimalust, et puhastada kultuur utoopilisest tõlgendusest igasuguste Frankensteinide ja ulmeliste kosmose vallutusteemadega ja sinna sisse panna midagi, mis siiski suhestab reaalsusega, mis on nagu tõeline tõde ja reaalsus. Olet teie. Well, yes, I do, but not in a direct, jah, aga mitte otseses tähenduses. Nii nagu me saame küsida, kas haamrit võib kasutada jumalikel eesmärkidel või maailma puhastuseks. Jah, kaudses mõttes, kui kasutada seda selleks, et teha midagi, mis aitab teisi inimesi, päästab neid, parandab elukvaliteeti ja nii edasi. Ma ei usu, et suurandmed ise enesest oleks midagi sellist, mis kannaks kurjust igas oma aspektist. Neid on võimalik kasutada, kui nad on demokraatliku kontrolli all, neid on võimalik kasutada ka sellisel viisil, mis meile kasu toob, aga kahjuks tavapäraselt neid ei kasutata nii, neid kasutatakse selleks, et luua neid samu zombisid, kellest ma rääkisin, seda neid kasutatakse selleks, et isoleerida igaüks meist oma isiklikku väikesesse maailma ja tegelikult ka vältida paljusid neid asju, mida me seostame väärika eluga, nagu ma ütlesin, vabadus, tasakaal, kaastunne, protest dehumaniseerivate narratiivide vastu. Väga paljud inimesed isegi ei märka, et nad elavad tegelikult väga survestavate ideoloogiate mõjuvallas. Enamik inimesi arvavad, et nad elavad vabaduses või demokraatias, isegi kui nad mõnikord on küünilised selles osas.
aga tegelikult tegemist ei ole sellise vaba ühiskonnaga, kus kõik saaksid vabalt ennast väljendada, ja see on ka põhjus, miks väga paljud inimesed, kes ei ela lääne poolkeral, ei elavad hädavaevalt oma vajadustega, võimalustega ka ära. Ja kui me nüüd vaatame, siis sellel, kui lääne maailmas survestatakse sõnavabadust, mõttevabadust, siis ülejäänud maailmas on enamuses inimesed, kes oma tööga ei suuda ennast ära elatada. Nii et see on tohutu opressiooni allikas, ja ma arvan, et see on see asi, mida peaks muutma, ja kui meie tegutseme nii, et meie lähtealuseks on kaastunne teiste inimeste vastu, siis meie tegevuse kaasmõjuks on ka maailma muutumine, transformatsioon. Ma mainisin siin teiste maailma jagude inimesi, aga tegelikult ka keskkonna puhul kehtib see sama mõttevis. Suur tänu. Kui rohkem küsimusi ei ole, siis on küsimus. Ja see on nüüd viimane. Ma küsin selle eesti keeles, et inglise keel on hea. Et ilmselt inimestel, kui tuli kirjasõna ja valitseja saatis külla kirjaga oma korralduse, vist oli see inimeste päris ehmatav see olla, et kuidas tuleb üks sõna kuskilt ja me peame selle järgi käituma hakkama. Täna tuleb neid sõnumid igalt poolt ja nad on väga anonüümsed. Ehk me ei tea autoreid, me ei tea, kus nad pärit on, küll aga nad mõjutavad meid. Teiselt poolt on Jumal ka see, keda me ei saa näha. Mis on minugi inimesel võimalus selles maailmas hakkama saada, nii et ma ei kaota Jumalat ja jään iseendane ka alles, kus anonüümsuse surve on nii meeletu. Well, I think the same way. Ma arvan samal viisil, kui vanasti väga oluline siin kohal on luues suhteid, vabaseid, armastavaid suhteid teiste inimestega. Ja seda ma usun, et see on tänapäeval väga keeruline, sellepärast, et meil on väga palju erinevaid asju. Mõnikord on palju mugavam või ka odavam ettevõtete jaoks, näiteks COVID-i kriisi ajal. Lihtsam on öelda, et olgegi kõik kodus, mis juba toetab seda sotsiaalset fragmenteerumist, mis toimub mõningates kohtades maailmas. On näiteks ametiühingud laiali saadetud või nende asutamine on muudetud ebaseaduslikuks. Ka see jällegi toob kaasa sotsiaalset fragmenteerumist. Ja see ei tähenda mitte ainult seda, et töötajatel on väiksemad võimalused organiseeruda ja kaitsta ennast eksploateerimise vastu. See tähendab ka seda, et neil on vähem võimalust autentseid inimeste vahelisi kohtumisi ja mõttevahetusi kogeda, ja on veel selliseid asju, mis tulevad meie suunas ja mõnikord tundub, et me instinktiivselt püüame põgeneda kõige eest, mis viib meid mugavustsoonist välja, ja neid asju on igasuguseid mõtted, kontseptsioonid või Jumala eest, Jumal siin veel puuduks, eks ju. Nii et väga sageli me püüame vältida, et selline nii-öelda segamine saaks toimuda, ja kui te jäte uskuma seda ideoloogiat, siis te tegelikult piirate oma võimalusi autentselt kohtuda inimestega. Kui te ei näe teist inimest ja ei tunne teises inimeses ära Jumalat, siis ma kardan, et siis me ei näegi Jumalat. Thank you so much. Suur tänu.